sesiwn yw i ddysgu caneuon Gymraeg I bobl, I roi cyfle I bobl I gymdeithasu yn dwyieithog, really, ac I gael cysylltiad gyda treftadaeth a hunaniaeth nhw, ond hefyd I ddysgu sgil. Fe gafwyd y syniad I ddechrau sesiwn werin oedd yn fwy addas I ddechreuwyr ac I bobl sydd yn newydd I sesiynau ac yn wedig I ddysgu'r Gymraeg. A felly mi wnaethon ni ddechrau sesiwn fan hyn, Sesh Sŵn, gyda menter Iaith Castellnydd Talbot yn y Gwachel. Ac rwy'n falch I weld y sesiwn fan hyn yn mynd o nerth I nerth I weid y gwir. Tua 2 mlynedd yn ôl oedd Sesh Sŵn wedi ffurfio, sef sesiwn yn y Gwachel, yn Pontydawen a Pontydawe. A mae wedi mynd o nerth I nerth, ni wedi cael lot o gerddorion gwahanol yn dod o'r sir ac o difas o'r sir. Hefyd o loeddiant y sesiynau, ni wedi ffurfio 2 band mas y fe. Mae'r bandiau yna maen nhw'n gigo yn lleol, ond hefyd maen nhw'n gigo yn genedlaethol. A felly y daplas a goer y stac. A felly mae Sesh Swn wedi ehangu tu fas i'r sir hefyd. Mae wedi bod yn hyfryd I weld yr effaith sesiynau ar y cymuned yn enwedig. Ni wedi cael croeso dda iawn fan hyn yn y Gwachel. Wrth gwrs mae yna arfer o cerddoriaeth Gymraeg fan hyn. A dyn ni'n gwybod hefyd oedd pobl yn canu'r delyn ac yn canu a lawn gwerin fan hyn rhyw 120 o mlynyddoedd yn ôl. Felly dyn ni'n para yn y traddodiad hynny.